Лада X-Ray Cross тенипех ӑнланма пулать. Кирек епле ҫул та ӑна парӑнать. Шупашкар «Лада» дилерсен центрне ӑна пахалама килнисен кун пирки иккӗленӳ те ҫук. Мы приехали посмотреть на новую машину. Интернетра курнӑччӗ те интереслӗ пек туйӑнчӗ. Хам куҫпа курма килтӗм. Тен, туянатпӑр та пулӗ. Ҫӳллӗ, пирӗн ҫулсем валли шӑп та шай. Ҫул ҫийӗн 215 миллиметр анлӑшра сывлӑш хӑвалакан «Лада X-Ray Cross» 122 урхамах хӑвӑртлӑхӗпе чупать. Впечатление прекрасное. Пурте куҫ умӗнчех, малтанхи пек чыхӑнмасӑрах юсама пулать. Алран руль яманнисем шалти хӑтлӑха та тимлеҫҫӗ паллах. Аслӑланнӑ салонра тимӗр урхамах тӑрӑмне ҫийӗнчех чухласа илме пулать. Халь руле ал мар, алла руль ӑшӑтать. Куҫа килентерекен, ҫынна илентерекен «Лада X-Ray Cross»-а туянас текеннисен кӑмӑлне ҫийӗнчех ҫырлахтарчӗҫ. 730 000 тенкӗ тӑраканскере тӗрӗслеме тӳрех алӑ ҫын хапӑлларӗ. Хаклава килсе ӗлкӗрейменнисене Ҫӗнӗ Шупашкарти дилерсен центрӗнче яланах тарават. Хӗвелтухӑҫ урамӗнчи 6-мӗш ҫурта мӗнле те пулсан ҫитмелле кӑна. Каялла вара «Лада X-Ray Cross» хӑех илсе ҫитерет.